Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasol man, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Emma, kayat mo ti agabroad? Ha? Apay nasa ludsud mo na ita? Tapno mapanawa mo ti biyag mo diti Pilipinas sa kastaa. Taltalon kan bangkaglatan. Makauma. Naragsakak mo't itikas yu abiyag ko, Rain. Awan lat arapaap mo mutten abumaknang. Amin tayo mo't siguro kat arapaap tayo dayta. Ngam anya nga rod numan nalong da tao. Naragsakak mo't itikas yu apanggadag. Nagmayatupay ti agmulmula iti agduduma. Ay na, jakla kaya ti kasto pa nagbiag, Emma. Isong agabrodak. Anya? Duata ko mga agabroad. Kayat mo ti agigan diti probinsya nga aggamgam mulo iti daga. Jak ngamin inarapap ti agabrod, Rain. Tadyak mo't napadas ti limangan na mangan. Nalaawa mo ti daga dagiti dadakkel ko. Jak amukan ka. Si kalaang ti awan na pulos ti arapaap na bumaknang. Naidumduma kamot, Emma. Rain? Talaga nga agabrodak. Sigurado apo mo daw kan kuminis ti kudil ko no mapanak iti abroad, Emma. Apagbiit pa'y nga umasenso ti biyag ko. Saan akas dito'y nga awan apulos ti aasensuan ti biyag ko? Apay akilata na panunot mo ti agabroad, Rain. Diyak nga rod kahit nagnanaadlatan dito'y tatang. Kaya't kumati bumaknang Apay no agabroad kan bumaknang kamutan. Siyempre dolyarton ti sweldok tatang. Ay sos, Rain. Narigat mo ti biyag iti abroad. Saan agaputa abroad ket nanamay moten ti biyag mo? Kat narigrigat mo't dito Pilipinas, tatang. Isong agabrodak kit din. Di kay agdanag, tapurwakan kayong mo't iti dolyar, no makasweldo akton iti dakkel, tatang. Ay, alakit makaammo ka nga rod Bagim moten dayta, Rain. Ibagbagak laeng mo't dagiti mangmangeg ko. Angem no talaga kayat mo ti agabroad. Makaammo ka nga rod, Rain. Anya ti bagam, takilata kayat mo agsarak ta diti turo da kanayo na pagkitkitaan ta. Ricky, kaya't ka ngamin akasarita iti nalapat. Ha? Anya ti pagsaritaan ta? Kayat mo agkalaysatan? Anya? Ni, saan nakasta? Oh, kastakit? Agseryoso ka man? Ha? Saan na ka makirinrin nabakken ka? Pasensya ka na rin. Anya kami ti pagsaritaan ta? Ricky, pakawanan nak. Lipatan na kwan. Anya? Apay rin. Anya ti basol ko kun ka. Awan mo ta mo ka madi nga inaramid ko ang mabalin na makadadahal iti relasyon ta. Amom Ricky, nagagat ka. Nataer ka. Adu ababalasang dito'y lugar tayo ti agkursunada kan ka.
Sorry talaga. Saan asika ti arapaap kung agbalin nga asawak? Anya? Nagsakitan dagita balikas rin. Kunak man no ay ayaten nak. Inayat ka mat. Ngamawan mo tinapintas sa masakbayak nga agur-uray kan ka. Isong aga brodak laangan. Barang no ijay ti pakasarakak itinapintas a biyag. Rain, Sapay la ko mata mapakawan na Ricky. Kayat ko atalagan ti makawaya-waya iti relasyon ta. anya nga ron no day tati pakaragsakam. Ay ayaten ka unay rin. Ngam asino ako mga agbalin na lapad. Tapno kun udam dagiti arapaap mo. Ricky, Sige rin. No pa'y nasakit para kanyak. Aklunak, ti pangadtang mo. agyaman na Ricky. Tarigagayak ti baligim, iti amin nga arapaap mo iti biyag. Sabay ko ma. Tamasarakam ti lalaki ang makaitad kan kay ti sapsapulam. Adyak kabailan nga ipaaykan ka. Ala ka, apay nga imbreak mo ni Ricky. Nagsayang, nagsingpot na jay. Wan, amok day ta. Ngam di nakmat ka ba ala na pabaknangan ti singpot laeng, Emma? Ha? Rain? Basta nalpasan ti amin kada kami ka ni Ricky. Mabalin kumutan ti agabroad nga awan ti pampanunutak. Nukas na? Talaga apatuluyom ti agabroad? Wan isong agpanunot kamutan ana imbag. Sumurot kan kanyak iti abroad, Emma. Pasensya kan ha. Imbagak meten nga awan apulos ti esem kong agabroad. Okay, adakan ka dayta. Ngam di kan to umapapal kanyak no napintas ton ti biyag ko. Takayat kalaunay akadwa nga agabroad. Ngam di mo matkayat. Anyan, anak ko. Kapoy ti arapaap mo nga agabrod, oray ti relasyon nyo ken ni Ricky, in sakripisyom. Gapotag balin lang atubang dayta kadagiti amin a plano nga aramiden, tatang. Rain, Sana bali, tatang? Tano makaabroad akon, kat adon ti kwartak. Adon tumat ariki ti masarakak. anya kita ti panagpampanunot daytan? Katuan mo, tatang. Iwarwaras ko lang ti panagkitak. Tanarigat mo't no ni Ricky latan ti nakaiturungan ti matang ko. Ay, ala, makamu ka man laengin. Narigat ka akasasao. Saandak nga minakon kontraan tatang. Kan saan ani Ricky ti ayunan nyo. Siyak ti anak yo. Iso asyak ko mati ayan ti simpatyayo. Kasano asikat ti ayan ti simpatyak ket naglawag may asikat ti nangisina ken ni Ricky? Talaga kas tatang. Ta siguro, saan ada kami kan ni Ricky ti naituding a para iti tunggal maysa. Nalabit nga dapat ti agur-uray nga adayo anapim pintas abiyag nga agur-uray kanyak. Iti sidong ti agbalinto nga asawa. Ket nalawag asaan ani Ricky ti makaipaay kanyak iti dayta, tatang. Wow! Naglalang tumutan dagiti mulam amaiskan pagay, Ricky. Wan nga rod, Emma. Sapay ko matay tultuloy na tinapinta sa panawan. Tapno saan na madadal dagiti mula. Napintas ti panawan, nga aging gay ti panagaapit, ta saan ang matutudo ita. Iso nga rod aswerte matalaga. Oray mat dagiti mula yo. Naglalang tuda. Agsikog pa yung dagiti pagay yo. Nakachamba tayo mat Imbag nga rod ni Rain, taad da ija abroad. Saanan ama ibilbilag iti kapudutan. Ha?
Pasensya kan ha. Um, Nalagip ko lang amin jagayem ko. Okay lang. Di kagdanag ta naka-move on akon. Anya? Nagaliston? Nalakalangan naka-move on ak. Tapi nanunot ko ti pagsayaatan ni Rain. Ricky, Gusto mo't nga minti ko nana. Ajak maipakay ti biyaga sapsapulan na. Narigat mo't no italik iti sidong ko. No saan mo't gaya manaragsak iti danak. Ikararag ko langan. Asapay ko matamatongpal na amin at tartari kagayan na iti biyag. Inton maminsan na day off mo, sumurot kanto kada kami, Rain. Ha? Sa dino? Ado, di mabali na papanan dito, uy. Talaga? O sige, kaya't kumati agsursur dito sa bahali apagilyan. Tapno adamo ti istorya kan ipakita ka dagiti makamam mo kanyak. Una, sigurado nga palanda kanto nang runang dagiti kalugaram. Lakit di Iso nga, agpasyar tayo ket di. Tunggal adagundaway tayong agpasyar. Matik daytan. Isong day off kanto ba na into next week? Tarumar tayo nga gagayam. Kumusta ka dita abroaden, anak ko? Mayat atatang, enjoy. Ay nasaya at ano kasta? Maragsa ka na ka makangag. Asaan ka amarigatan dita abroad, anak ko? Talaga saan tatang? Nasingpot employer ko. Gan ado ti gagayam ko. Nararagsak da kadkadwa. Iso nga awan nga ruti parikot ko, tatang. Happy laeng. No kasta? Nakasarak ka iti adaw agagayem mo ditan? Wan tatang. Medyo nabayagak mo dito Iso nga ado nga rudon tinasarakak agagayam ko. Ket ni Emangay, inaw-awagam ka din. Anya kumangay ti bagakan kwa na. Pasig tumot la amulmula, bangkag, kas kada taltalon ti bagbagana. Iso adya ko awagan tatang. Awagam lakta tagayem mo mutday jay sipod ubing kayaw. Awagak tulat ta. Maday, tikasta, Rain. Tatang, inawagan kayo ta kumustaan kayo. Saan atap no pagsaritaan tayo ni Emma? Alanga ruden anak ko. Saan ta na pagsaritaan no kasta ti kayat mau? Ne, anda ka mo't gayam dito'y karayan, Emma. Ricky, agbuguak man dito tani. Kapitpita ka. Naggapuak kami dito taltalon mi. Ta nagpasak ka kami kan nagparaog kami mutan. Naggagip ka mo't ten, Emma. Saan nga uso ti sadot dito ayan tayo? Manalo tayo lang aruden, agsadot-sadot tayo pailaan, di awanan na. Anya lang nga ti pagbambanagan ti biyag ko no kasta. Mabalin ka dito umay ito, balayo. Alla da ito Sigud mo't nga umay kay Joy Balay mi. Kwa. Kaya't ko lang ti formal sumarungkar ka. Anya? Hoy, Ricky, saan asyak ni Rain? Saan ta kuman nga iraman iti saritaan ti awan mo't pakainaigan na. Ha? Seryoso ka? Wen, Emma. Seryoso ak. Tasi kamot ti klase ti babaya si seryoso wen. Sinabuhagan na kit din. Nagseryoso kang tumat nga minunay. Gaputa talaga na seryoso akin ka, Emma. Nagkitaak man no, asino ti sumuko ka data masabuagan iti dano. Oops. Gusto na. Sanggang at itanom no kabailam. Nagpigsa kang agsabuag. Antay ta, nagbalikas ka na tao. Tanaugasan tipitak di tabagi man nasabuagan. Basta, umayak to agpasya rin yung balayo, ha? Na, dagulit.
Abay sunakit din ti may nagpasyar. Gaputa kayat ko ti formal niya agdaton kan ka. Ay ayatan ka, Emma. Ha? Ricky? Dahito ti pudno. Iti panaglabas ti panahon na panaggayem ta. Ininot anariknak nga agduyo sa kunkan ka. Ricky, anya laangan ti ko na ni Rain kanyak. Awan na pulos ti nagbasulak ka ni Rain. Iso ti nang isina kanyak. Jakmat nagimpan iti sakit tinakam kan kuana. Iso nga awan nga ro ti bibiyang na. No naibawin kan ka ti sigo na panagayat ko idi kan kuana. Ricky? Si kagayam ti babae asap sa pulak, Emma. Saan na masapol nga umadayo? Wano kumita kita adayo. Tapno sa pulak ti babaya para kanyak. Tada kalagayam ita asidag ko. Kat sapay la ko ma. Tada ka imudingak di tapusom, Emma. Kasladyak pa ilapat yun ni asawa kung ti kagagitan abalasang dito lugar tayo. Ay sus, di nakman bulaan. Asawa naklang arudan, bulaan nakpailaan. Alagamot. Awa na pulos ti makunakkan ka no may papaniti kinagaget. Naggasatak ka talaga, tas ikatin nakaginasat ko. Uray syakmat Naggagat ka, nagtaar ka. Awanin na pulos ti sa pulakan ka. Nga oray makmakset ti kudil ko iti darang ti init. Ay katagpada talang Uray syakmat, kasta. O, kitaan nakman, nagngisit ako. Kasla akla negran. Oray pa'y no kaslauging kan, tas ikalat ti kapintasan iti panagkita. Nagsaumat. Agpay sumat. Ay ayatan ka unay-unay, Emma. Sigin. Ay ayatan ka mat unay-unay, Ricky. Kunak man no, ado ti gagayam ta ita nga umay dito dagos tayo. Ngam apay ada talaang mat. Santa ka na nag-day off. Iso handa talangin tanda dito eh. Hayden? Sa nabale, tasan mo tamasayang dito ya day off ta. Ag-enjoy takit di Ha? Aginom takit di. Anya? Ay, jak kayat. Mga no jak ton makastrok iti trabaho no aginumak. Apay kid dinasan ngay. Aginom takit di. Tapno may stress iti trabaho. Maka-stress sa mo ti trabaho dito abroad. Sa bagay, husto ka. Sayang mati ka nito no saan ta nga enjoyan. Una, iso nga aginom takit di, Rain. Maulaw ka talagan, Hayden. Nagbit ka mo na bartek, Rain. Talagaan nalakaakla nga mabarbartag. Sa nabale, ta adda talang dito dagos tayo. Awalan nyaman na ori mabartek ka. Inton bigat pa imod nagsubli kay ti trabaho. Anay ko. Nagsakit yung ulo ka. Nakaturog ni Hayden iti abay ko. Lamo-lamo ak. Tiyawanan ba'y na lalaki? Anya da dyan? Ayop ka! Apoy ngay naramid mo ti kastoy kanyak! Sasawag mo, Rain. Ang kay data, katinaramid mo ti kay kayat mo kanyak, bayat anabartagak! Rain, kinayat mo din napasamak ka data. Iso, di ka man agarte akasta. Ayop ka! Di kagdanag, ta baruak mat. Balasang ka.
Isungawan nga rin ti problema. Anya, kasta lang kalakakan ka ti mangibagay ti kasta. Anya ko ma, saan mo tan amay babawi tinapasama ka data? Hawanan kay ti bayin. Saan asi ka ti arapaap ko ngagbalin nga asawa? Oh, di makamu ka nga rin di biyag mo. Dahito yung mutin ti maodi apan nakakitam kanyak. Ayop! Guston! Ang mga no pagbabawag di pa ng tungtung pang kanyak. Hello? Hayden, agkita ta ko ma. Anya? Kunak man o di nakayatan na makita. Napatag ti pagsaritaan ta. Masikugak. Anya? Amo mo ta maiparit ti agsikug dito'y nga awan ti asawa na. No di ka agpakita kanyak, iraman ka no matiliwak. Tapno saan lang ang asyak ti mapaawid. Di mo aramidin dayta. Pues, agpakita ka nga ron kanyak, Hayden. Sige, agkita ta no day off ta. Basta di ka agad aramid iti pakadadaalan ta dwa. Ang mumatan nagpadang awan trabaho tayo di Pilipinas. Kasayatan agawid ka na di Pilipinas. Agsubli ka lang nito no makapagpasngay ka. Anya, may saak nga agawid? Anya ko ma, adaman trabaho. Saan na mabalin? Kuyaw ganak nga agawid. Kasanun di trabaho. Agsubli kan tumutlaang Agala kay ti bakasyon mo. Anya? Basol mo daytoy. No di na kumaindadanas, saan kumamot na napasamak ti kastoy? Sumardeng ka namang dagdagulit iti dayta. Tanagayatan tang agpadpada ti amin. Nabartekak! Iso ajak amo ti nararamid ko. Di mo pagrason dayta, Rain. Ti ko namkit di. At damat ti pa naggustom kanyak. Anya? Awanan kay tibain? Puno may Talagakit di nga ayop ka. Kuyo ganak nga agawid iti Pilipinas. Mayat ka man wano saan. Tadwa ta sumango iti amak. Nagpigsa to'y rice mill yaw baraw. Mayat at talagang tibiyag yung ni Emma. Asinsado kayaw. Nagasa taklangit tinagbarin nga asawak tata. Tanagagat at tumulong ni Emma. Agpada kayo ang nagagal ka nagpintasan tibiyag yaw. Limawa pa yan alimawa ti dagayaw. Da kayo mo timang salsal dakin manggatgatang kadagiti may laklako adaga dito'y ayan tayaw. Parehas nga minti pagusman ming agasawa tata. Agpada kami analisam nga agmulmula. Ka nagtartarakan ni tagduduma nga ayo. Iso nga raw, amay at titulos yung agasawa. Nagpigsapay di pagtagilakwan nyo iti farm supply. Saanan ang malapdan ti ibabak ng yaw, baraw. Anos lang kan gaget tata. No da kayo kumakin ni Rain ti nagkatuluyan. Saan kuman ang masapul ang nag-abroad? Owen gayam tata. Kumusta ni Rain? Saan mo ta nagbakbakasyon na pulos? Dandan ni 5 taon na ni abroad. Ay, yak man amo iti dayday nga anak ko. Di namut malagi pun ti agaway. Nabayaga ni di abroad. Awan pa, ti pakakitkitaan iti pa nagtrabaho na. Nalabit nga damat siguro ti iduldulin na tata. Ibaot ng tulaan yun no gawid din. Ay kat nagsaya atin nga inukas na baraw. Tapno saan nga bakbakit lata ni di abroad nga awan mat apulos ti pakakitkitaan na. Naitulod kan dito yung lugar yo, Rain. Mapantanaglugan iti jeep ngagturong iti mismo abaryomi. Pasensya kan, Rain.
Ngam, anya? Saan ka na may tulod naging kay Jibalayo? Ha? Apay kumasaan? Kwa. Pasensya ka no, inlimod ko kan katipod no. Anya ti kayat mo asawan? Rain, dan asawa kan anak ko. Anya? Hayop ka? Apay nga itala nga imbagam kanyak dayta? Gaputa jak kaya't agaramid kahit iskandalo di abroad. Wanan kay tibayin? Kasano akarod itan? Asino ti amamok iti amak nga ama ti sikog ko? Pakawanin na ko ma, Rain. Ayop ka! Dinadaol mo namin pinsan ti biyag ko! Ayop! Apay ngay, ajak met makuntaken ti anak kau. Anya ngatan ti mapaspasamak ken kuana. Nay, sino nga tamat ti umay dito'y balay? Mabitlaeng! Umayan! Tatang, Ha? Rain, anak kau, simangpet kan? Ay na, apay ngay adi mo yung pakpakaam mo ti panagbakasyon mo. pasensya kayong tatang. Kalaat ngamin. Alang arudan, umunag kan, tapno makainana ka, anak kau. Manipod simangpet ka asana matagtagaray, Rain. Rumuar ka mat. Agpakita ka kadagiti gagayim mo diti lugar tayaw. Nang runaken ni Emma. Kwa tatang. Mabainak. Nay, anya ko matipagbainam ngay. Manipod na panak iti abroad. Diyak pulos nagparparik na kan ni Emma agayem ko. Isang mabainak, tatang. Ay, mas daawak met ngamin keng kaa. Nakakita ka lang iti sabali agagayem mo iyay abroad kat nalipatan meten ni Emma agayem mo. Tatang, Mano a Domingo nga iti bakasyon mo. kwa. Diyak amo na makasubliak pa iti abroad. Ha? Anya ti kayat mo asawang? Kalaat ti panagawid ko, masikugak, tatang. Anya? Rain, anya ka din day tangay nararamid mo. Pakawanandak, tatang. Diyak mo't nagayatan ti amin. Ayop laeng ti ama ti sikug ko. Kat ti kadaksan, at dagaya man pamilyana di ti Pilipinas. Anya? Dahita ti pudno, tatang. Nagawid ak, tasaan pa yaday makal ti tiyan ko. Diya kun inuray adumakal pa ti tiyan ko iji abroad. Anya kameten, Rain? Di ka pulos nagbakbakasyon. Ngam itata nagbakasyon ka. Masikog kamutan. Imbis apasaya atem ti biyag mo ije abroad, ngam pinagbalin mo meten a miserable. Tatang, nasakitan ti tiyan ko. Aga nakaksamot din. Ha? Kasta aya. Kunakno, intun katapusan pa nga aganak ka. Maisapsapa siguro, tatang. Kabailam ka di pa iti magna. Ikagumaak, tatang. Ay, sige nga raw. Tamapan ta aguray iti tricycle a pagluganam. Amapan ije ospital.
babalan. Nagbayag matan ti tricycle nga umay. No kaano nga agur-uray ti tao, awan mo ti tricycle alumabas. Mabitlaan, tilugan dari kiti sumungan. Para! Para! Tata, papanan nyo? Iji ospital barok, aganakan ni Rain. Anya? Makipakaasi kami kumanga, itulog na kami iji ospital barok. Mala, lumugan kayo. Ipantay nyo rin di hospital. Kumusta kan, Rain? Emma, Naamwak kini Ricky ang nagpasngay ka kanon. Iso nga imayak adagos dito yung ospital. kwa, Nagpintas ti anak mo. Karuprupam lang unay. Emma, pakawanan dak. No nalipatan ka gayam ko idadak iji abroad. Anya ka kadi. Saan na dahi ti panunutem. Tinapatag kat agsangsango tamanan ita akas iti sikod. Agpapigsa ka kiti Tapno makaruwar kayon iti anak mo dito ospital. Da kayo gayam kaniriki tinagkatuluyan. Kat napintasan ti biagyo. Kasano kasana man anawan ni Ricky. Nalabos ti kinagagat ti asawak. Tatang, apay nga takas iti ulo ti anak ko. Dumakal mo tan dumakal. Anak, tinasayaat, padoktor mula ngayon, ang mga no delikado no saan amasigaw. Oo, tatang. Kasta talaga ti aramidag. Madanagan ako na yan. Diyak lakit ti kabaalan. No dada ka sa mapasama kiti anak ko. Saan ka ngamin nga agpanunot adagos iti negatibo Basta padoktor mo pa iti anak mo. Hydrocephalus ti sakit ti anak ko, tatang. Masapol ti surgery. Diyak amon ti aramidag. Diyak lang arudan makontak ti amana. Tapno tumulong kumamot iti magastos. Kasta pwede sasaadan ti anak ko. Agtinulong tangag diskitare ti pangpaagas iti apukok. Tinapatag ket agimbag. Diyak amon ti pangalaag iti kwarta. Awan mo tinaurornong ko abroad. Tati ambok. Agnanayon nga daki dyan nagtrap-trabaho. Ngam nagawid akmo tati na oras. Ay, patimkiram ti pakinakam mo, anak ko. Amok amalasatan to amin dagito. Agimbag ti apo ko. Nakaumay ka man dito balay, Rain. Ayan na nga ni baby. Apay adi mo yung tugot. Kuang amin. Aday di ospital ti anak ko. Ha? Anya tinapasama kan kwa na. Apay na ospital. Ada sakit na nadagsan. Kat masapul ang maopera. Anya? Ay, kaasi mo ti ubing. Masyanak nga ron unayan kan kwa na. Diyan ko na mo ti aramidag. Rain. May sa kayo kadagiti anda mabalin na dito lugar tayo. Iso nga anda kita dito yung nagpagpakaasi. Tulungan da kuma. Pangasim, Emma. Uray saan ka nga daw ititulong talaga at tumulong kami. Nga aging gaiti kabailan mi, Rain. Agyaman ak, Emma. Nagsayaan ka unay agayam. Alasan ka ng agsangi. Patid ka rin di pakinakam mo para iti anak mo. Tatang,
Maligi ti operasyon ti anak ko. Ay, agyaman ta iti Diyos, anak ko. Makaangis tamot laeng ngayon itinalukay. Uwan tatang, awanan ti pagdandanagak. Anak, Iti mabiit, makaawid kami iti anak ko. Diyak may ladawan tinalaos aragsak ko. Tanasaya at ti kasasaad na. Ilipas ko adalusan dito pagmulaki tinatnatan. Apag isunto na malang. Ne, si kagayam dito, gagay ka malabasak dito ibang kagyo. Uwan, Ricky. Ngumisit kan ano, agkainaran ka. Anyarod ngay. Saan kami matamangan no jak agtrabaho? Nang rona kat adan anak ko. Mabutangak matama pa nagtrabaho iti adayo. Tadyak mabantayan iti inaldaw. Nagdakilan din nagbaliwam rin. Sana kas idi. Adi ka pulos umaway no saan nakaapilitan ni tatang mo. Sa bali gaya man numay sa akon nga ina. Taadan sa bali amang namnama kanyak. Tapnumangan kan dumakkel. Rain, Imbag kayo pa'y kan ni Emma. Tanagsaya atan ti biyagyo. Uray saanan at tumapog ni Emma iti taltalon kan bangkag. Kat mabiyaglat ta. Taadan negosyo yo. Uray adalang iti balay. Adalat ta kwartayo. deserve ti asawak ti sagsagrapon na ita. Tanagagat at talaga. Awan na pulos ti makunakkan kwa na. Uray si Kariki. Nagagat kamat. Na parang ayo ti biyagyo. Inkugkugtar ko ti gasat ko idin sukat ka iti arapaap ko. Ah, Imbes a kadwa ka ang naggawat kadagijay nga arapaap. Rain, Kayat ko ti bumak ng adagos. Ngam sa bali mo tinar-aramid ko iti abroad. Iso akas to iti kasasaad mi ita iti anak ko. Utang amin na nabakrang ko. kabalam day ta Rain. Ubing ka pa'y. Ado pa'y ti gundaway maamang pasaya at iti biyagyo iti anak mo. Ricky, Amom na niya ti sikreto ti amin. Tap nagbali na naaluan ti biyag. Ti asidag tayo kan ni Apo Diyos. Agkararag tayo kan kwa na. Kidawon tayo ti panarabay na. Tapno mailisi tayo iti sagsagubanit. Kenon niya pa'y akita ti dake sa mang padagsan iti biyag. Umasidag tayo kan ni Apo Diyos. Tapno salwadan na tayo. Kat buyugan tayo mat iti kinagagat kan na imbag nga aramid ti tunggal ganwat tayo. Tap nagbalin na nabaligi dagiti plano tayo iti biyag. Saan tayo asursurutan ti kayat tayo laeng? Gaputan na ragsak ti lasag tayo. No di kat surutan tayo ti kayat ti namarswa para kada tayo apinarswana. Tano sinurot tayo ti kayat na? Mailisi tayo mat iti pagbabahuyan tayo iti udi na. Ricky, Kasta ti sikreto mi ken ni Emma. Iso analag-an ti biyag nga oray awan ti makukwarta mi idi. Bonus ti idodoras ti biyag mi. Ken ti ragsak nga itdan ti kwarta. Ngam ti kaimnasan ananaman. Kat saan ati ragsak nga ipapay ti kinabaknang iti material abanag. No di kat ti talinaay ti biyag nga itdan ti kinapakumbaba. Kan panakapnag itinal daw aparabor ti Diyos kada tayo amin a pinarswana. Ecclesiastes Kapitulo 6, iti versikulo 8 ngagingga iti 9. Kasano anasay-saya at ti kasasad ti masirib ngem ti maag. Anya timbag alak-aman ti napanglaw no amuna asaranten ti biag. Awan serserbina mayarig iti panangkamat iti angin. Nasaysaya at amapneg ka iti addaken ka
ngem ti kanayon nga agtarigagay ka iti sabali a banag. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay pakasritan na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovito Pais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!